Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithinjiwe molweni. Siza kukhuthazana ke namhlanje nanani. Kaloku uApostle Paul utshilo phaya kwi-1 Thessalonians chapter 5 verse 11 wathi khuthazanani nakhane omnye nomnye. Ithini ngesikajutshi? Ithi ngekajutshi, encourage one another, build each other up. Siyayenza thina loo nto? Afrika siyayenza loo nto na? Siyakhuthazana na? South Africa, Africa sizondana nje, sizondana, siyabulalana. Ayibhalwanga eBhayibhileni loo nto. Akho nanye apha eBhayibhileni ethi nje nafuna sibulala sizondane kangaka. Mayipheleke igama laYesu Kristu. Phele futhi ngaziphindi ibe khona le nto uzondana kangaka singabantwana bomntu, abantwana bakaThixo. Sidalwe nguye zonke. Nali ilizwi lenkuthazo siyalifumana kuLuke 18. Elona lizwi lenkuthazo lam nam. Siyayazi umsela parable lamzekeliso womhlolokazi kunye nomgwebi ongenabulungisa. Oba uthi awuyazi uzokuyoyifunda, iza kwakha, izawukhuthaza abasana, izawufundisa indlela yokuphila nabantu. Thina sikule ndawo sifuna uva ngoYesu ukuthi uYesu uthini, ngoba nguye kakade obesifundisa le parable. Nguye. Verse 8 uthi ngenene uyakuphindezelela kamsinya. Esithembiso ukuthi uzawuphindezelela. Ndiyazi indlela okuyo, andizazi iingxaki zam. Khona into oyifunayo okanye oyilwayo okanye ojongene nayo. Andilizwe lenkuthazo. uYesu uthi kuwe ngenene uyakubaphindezelela kamsinya. Kodwa ke akufika yena unyana woluntu, ngaba wolufumana na ukholo ehlabathini. Uthi uzawuphindezelela. He's a God of vengeance, because he will avenge. Kodwa ubuzo ukumnawe ukuthi uzalufumana na uYesu Kristu ukholo xa ebuya ezokwe. Uzalufumana lo mbuzo lwana ujonge wena as an individual. Lo awujonga uzanga ubuza igroup. Uzalufumana ukholo lwakho na? Uzabafumana na oShadrach noMeshach noAbednego? But mhlekazi, enokuba ungapasa umlilo wakho uphindaphindwe kasixhenxe, asuzuguqa kwizithixo zakho. Suzuguqa nakweli thole legolide. Daniel 3 verse 18. uYesu uyabuza ukuthi uzawubafumana na o-Esther. Esther, verse Esther 4 verse 16. Olakholo lwakhe wathi babangene kwizilo lokutya, wathi emveni koko ndizahamba ndiye kulaa kumkani, noba ndiyayazi uba ayikho emthethweni loo nto. Wathi ndizawuhamba ndiye kulaa kumkani ndiyothetha nabo. Uba ndifile. Uzawubafumana na o-Esther abazawubeka abantu phambili, abazawubeka isizwe phambili, zithi noba singafa asizungamkhonzi lo Thixo. Wayethemba uThixo Esther, wayethemba umaxuba ayakhawuleza, kwawukuthi aqale ngefasting.
wayeyazi into ukuthi sisandleni sikamaxhweka. Uzawubafumana na? Yes, ukuze ukholelwa na ukuthi uzawusifumana siphi? Uzawufumana na? Yena uPaul noSilas, uzawubafumana uPaul noSilas ababethwa, bakhululwa ngenxa yoShumayeli iindaba ezilungileyo. Bakhululwa, bahlazwa esidlangalaleni, babethwa abantu baqhuba bophoswa ejele. Kodwa bathi asizulala apha, kwabetha u-12 midnight, bathi asizulala, sizawuthandaza, sizawucula la. Asizulala. Kwenzeka ntoni na? Kuvuleke iingcango zejele, kwenzeka umangalisa inyikiwe enkulu eyenzeka apho. Umgcini wamabanjwa wamamkela uYesu awubona laa mmangaliso, awubona nolwaa kholo lwabo. Loba sawubethelwa uThixo, sizawugqiba sifike silale na, sizulala, sizawucula, sizawuthandaza, sizawuphakamisa umkhulu kaThixo. Wehla nakuthi uzawehla. Ntoni yenza into yokuthi size sibuyele emva? Ukholo, ndithi simamkele ngokholo Yesu, sihamba ngokholo ke. Funa sihambe ngantoni? Ngokholo. Oh, haleluya. Daniel 3:18, Esther 4:16, lo uzozifundela, uzowuva kakuhle. Paul noSilas, Acts 16:16-40. Siyifunde eBhayibhile, sikhuthazeke ukuthi kwakungemnandanga nakubo, kodwa bema. Kwakungemnandanga kodwa bema. Andiyazi ingxaki kuyo, kodwa kakukuhlala uthi chu ngamaxhweka. Kancane uThixo, kancane. Hayi ngee-end times, athembe umuntu ngee-end times, thembe uYesu. Itsho khuthazeka kwindlela yakho sokhuthaza wena. Ukuthi sinayo imizekelo emihle nantsi, asiqhube ngabo bonke. God bless you. We love you too much. Jesus loves you too much.